umncume umncumele Hallelujah. mjonge umncumele lo muntu uselicaleni kwakho mjonge singwaqula mjonge mhlawumbe kuyena ukwenza ungabikho easy mjonge amen umncumele manje nibulise bathandekayo ngelihle igama lenkosi yami nguYesu Kristu amen hallelujah it is nice to be here amen le yimini uYehova yenzileyo into kokuba sigcobe kuyo amen hallelujah sibulela ubabalo lwakhe olusasigcinileyo njengoba sitsho le ngoma Ebeneza usigcinile amen hallelujah besisitsho nasekuseni amen sithetha ngokuzimela inkosi amen aya kwincwadi zethu 27 so ekuseni nje namhlanje so siyambulela uThixo kakhulu ukuthi usasigcinile amen each and every umzuzu esiwufumanayo siyakusebenzisa amen siwusebenzisele into kokubana ngaba sinqule inkosi senze intando yayo inkosi amen kha ususe nje ibhesi kancinule mic amen kusebenze le yami mayibonge inkosi amen nguphakamani igama ifani ngumdashe ndisindisiwe ndingumntwana kaThixo ndaxolelwa izono mayibonge inkosi amen ndiyayithanda inkosi amen ndihlala kwalapha ndingwalapha eCrossroad kwalapha eUnathi kodwa inhlalo ingapha eLusaka phase 4 mayibonge inkosi ndiyakhonza ndibathandekayo mayibonge igama lenkosi amen enkonzweni yami mayibonge inkosi life change mayibonge inkosi amen into endiyimeleyo nje apha incinci kakhulu andiyimelanga nto ingapha yakokuqonda ndifuna nje ubana ngaba kwimibuzwana ekhona ngaphakathi kwakho ibe nako into kokuba iphenduleke mayibonge igama lenkosi amen apha ekhaya xana ngaba ubuyibonile iposter amen bekukhona ilizwi eliyi-theme amen eliphaya kwincwadi kaLuka chapter 24 igama lenkosi malibongwe phaa chapter 24 verse 47 amen yi-theme leyo yalapha amen malibongwe igama lenkosi yi-theme oyibonileyo ibiphaya kwiposter amen this is ndizo-introduce le theme ukuthi kungani silapha ke kungani singobani baphi mayibonge inkosi amen singobani baphi kutheni kunje amen mhlawumbe uzawuthi omnye ingaba nkosi yami sebeqale elabi ibandla kusini na amen so sizamba kungabikho confusion enjalo into kokubana ngaba kubekho imibuzo elolo hlobo amen ithi ndifuna ufunda nje le vesi kodwa ndiyathanda uma ndiyifunde phaa kuvesi qala 45 ithi uvesi 45 wandula kusemveni kokubana ngabo uYesu ezibonakalisa ke kubafundi ithi wandula wayivula ingqiqo yabo ukuze baziqonde izibhalo amen wathi kubo kubhaliwe ngokunjalo umelwe ngokunjalo uKristu ukuthi eve ubunzima abuye avuke kwabafileyo ngomhla wesithathu nansi ke ivesi nokuba kuvakaliswe egameni lakhe inguquko noxolelo lwezono kuzo zonke inhlanga kuqalelwa eYerusalem amen maniqale kule ndawo into kokubana ngaba eli bathandekayo number 1 akho umuntu uqale ibandla ningothuki akukho umuntu uqale ibandla amen ayilokubandla eli kodwa likhwelo elihlatywa inkosi into kokubana ngaba kubuyiselwe abantu kuThixo lena bathandekayo it's a move okanye yi-movement not not as movement oziqhelileyo ukubona ukuthi umuntu awuqala i-movement that is not lena is the definition of the word movement amen xa uyidefine la gama lithi movement ulichaza ulicalulo lena ke this is not a movement whereby we host entertainment, host night prayers, we host that and all of that, but lena elilizwi le team le it's a mandate yelikhwelo likaThixo that is calling people back to God. How
onto yobana ngaba siphume siyokushumayela phandle sishumayeza abantu, amen, abakude one kunofefe lukaThixo. This is the move. It's moving. We are moving all over preaching the gospel. Njengoba umva uverse 47 uthi nokuba kuvakaliswe egameni lakhe, nokuba kuvakaliswe egameni lakhe inguquko noxolelo lwezono kuzo zonke inhlanga, kuqalelwe eYerusalem kuzo zonke inhlanga. That is a movement that esilapha nje we are moving ukuze sihambe sityhutyhe lonke eli sivakalisa uYesu Kristu otheni ovukayo. Amen. Sivakalisa egameni lakhe one inguquko, irrepentance to the lost souls, irrepentance even nakubazalwane that already saved but they are still, amen, uyababona into yobana ngaba basaphaya but basibabuyisele endaweni. Inguquko kurepent ukubana ngaba simemezele into yoba ziyaxolelwa izono, amen, uYesu Kristu. Simemezele uxolelo lwezono ukuthi umuntu nokubana ngaba senze isono singakanani sihambe simemezele into yoba ziyaxolelwa izono. Mayibonge inkosi, amen. Ithi ke kuzo zonke inhlanga, asizuba limited kuzo zonke inhlanga. If God take us to Tanzania siza kuya, ukuba uThixo usithuma eConstantia kubantu abamhlophe siyothutha isingesi, siyasazi isingesi kamnandi, sisikelelwe inkosi ilwimi lesingesi siyalazi, siza kuya. Ukuba siya kwindawo enabantu ekuthiwa ngamabhulu abathetha isibhulu, nalapho inkosi sisikelele saxhomana nabantu abasaziyo isibhulu abaza kutolika xa sivakalisa, because ithi lento ezinhlangeni. So akusiyo movement that you know, lena yi-definition of what is in verse of eligama lithi movement, of which sihamba sishumayela kuzo zonke indawo. Besiqalile ke ibiseyiqalile sekudala iqhube Eastern Cape, as you've seen that many souls were saved and baptized. Bebuyela enkosini abantu abaninzi babhaptizwa, bebhaptizelwe egameni likaYesu beguquka. Now siphumile yathe xa isintente apho silapha ke ngoku eKapa. The move of God, not our movement but the movement of God. So xa sithi le yi-movement andifuna ucinge nge-movement eziqaliweyo zilantuka zethu zii-brothers zethu. No, this one is very different from that, amen. But we are moving. Siqalile ke apha nge-open air sishumayela sishumayela uYesu Kristu abantu basindiswe. Okoko sishumayela bekufanele uba ngoku lela apha sikwintente, but due to a short time, amen, safumana, amen, kamnandi kutata umpostoli uSolaka, safumana le ndawo. Bekumele uba sikwintente, simise intente phaya esigangeni sishumayela uYesu Kristu, nokokubana ngaba abantu sibazinzise kamnandi. Siphethe izibalo ezahlukeneyo, abantu sibazinzise uYesu Kristu, sibabize sibazinzise kuYesu Kristu. Xana ngaba ke ngokulena ingeyocawe, uba uthini na ii-souls xa nithe naziwina ke niwine ii-souls ezo ningeyiyo icawe, niyakwenza njani na? Into esiza kuyenza nantsi into eyenzekayo about this call, ubana ngabantu babuyele kuThixo, this back to God. Into yobana ngaba after we have preached Christ, thousands of abantu beza bezosindiswa, amen, bamkela uYesu, sibamkelisa uYesu, therefore bafumane ubhaptizo lwamanzi nolukamoya. Then ke siyabafaka bayangena kwinkonzo ekufutshane that is speaking the language esiyithethayo, not inkonzo ene-gimmicks, not inkonzo eneentsomi, not inkonzo ekuchithwa ixesha kuxelelwa iindaba zabantu, not, amen, inkonzo kuzawuxelela. Asifuna inkonzo that eshumayela uYesu, efundisa the word of God, ezinzisa abantu ibapointe kuYesu, amen. Therefore sithi umzala angene apho kuleyo ndawo. Malibonke igama lenkosi, amen. Siyile team ke back to God, amen. Sihambe sishumayela, asikangacawe, akusinanto necawe phakathi, but sinento nokwenza nemiphefumlo bathandekayo. Sihambe sishera
ndaba izilungileyo, igospel, nabantu abakude kunobabalo lukaThixo, sekuthi ke ngoku sizinzise abantu babetheleleke futhi baqine kuYesu, ukholo lwabo lube ngapha kokumangalisa. Ingakho ke ngole sithi ngokuba kuvakaliswe egameni likaYesu inguquko, sihambe sibachazela abantu uba about inguquko noxolelo lwezono egameni lenkululayo ithwala isusa isono sehlabathi, yasisusa isono, izani isango livuliwe. Amen. Siyiloo timu ke injalo, niza kusibona nakulo unyaka, ningasibona siphaya esigangeni uThixo esimisele kwintente enkulu kakhulu, sishumayela nje kuphela uYesu. Ingaba ke ngoku kule move, because it's not for us, ayoyethu kaThixo, ingaba yintoni, what is in it for us? Amen. Akukho nto, we get nothing. Asifuni mali, we are not after imali. Asilambanga bathandekayo, sishuthi kakhulu, asilambanga. Inkosi iyasanelisa, imvuzo yethu ivele enkosini. Asifuni mali, asihambe siqhatha abantu, sihamba nje sisithi egameni likaYesu, siyimemeza inguquko esegameni likaYesu noxolelo lwezono. Ubuvile mos ubana ngaba phaya kwi-2 Corinthians chapter 5 number 5 phaya ko-verse 19 ubana ngaba inkosi ithe sakubiza sasidalwa ezitsha, ithi ke ngoku sizi-ambassadors to reconcile abantu kuKristu Yesu. Amen. So sinelo xanduva lunjalo. We are not looking for inzuzo, iprofiti, unfortunately asivuli sithi awuthakathwa ngubani nobani. No, into esikuxelela nje ngoYesu okhululayo, owethula imithwalo, oxolela izono, oqhawula amakhamandela, amatsheyina, iidyokwe, osusa nditsho even yonke into nokubana kwakubethiwe phantsi kwathiwa soze uye ndawo ebomini, but simemezela loo Yesu to the lost souls bathandekayo, because time, into esingenayo is time, ixesha li-limited kakhulu. And ithi iBhayibhile uSathana is working very fast because eyazi uba ixesha lincinci. So asikwazi ke usonga izandla, uThixo uze wasitya wahlaba entliziyweni. Amen. Wahlaba entliziyweni. Naliya iqembu ke nantsiya itim ke le that we have assembled into okubana ngaba siqhube xa nisibona sinamhlanje negalimeni ngenyawo tim yalapha ekhaya, imanini ngenyawo. Itim ke lena bathandekayo esihamba, le tim yalapha ekhaya le, mayibonge inkosi, le tim uThixo xa ebethethile kuthi bethethile wathetha umntu akafulani bengapha, uthe xa endifowunela kweli cala wafika kukho entliziyweni yam groaning for the lost souls. Besendiqonda into yobana ngaba nam xa ndimxelela uzawubona heyi, into ebesendiyenza ngoku bendizofuna ispika sibe-1 ndisibeke emagxeni, ngoku ndisikonekte ndidlale ifowuni ndishumayele ebantwini over, ndishumayele ngoku kuphithizelayo ngoDisemba. Kanti xa kanti loo nto leyo ithe inditye entliziyweni nditshisakala, wakhalisa ifowuni. Xa kanye kudala angakuxelela unkosikazi hlobo benditshiseka ngalo, angatsho, wakhalisa ifowuni. Ndathi nankoko uThixo, we have assembled this team, amen bathandekayo, to carry on. Sizawuqhuba nakulo unyaka sizawungena kuwo kule vingapha kwalisayo, which is lo nyaka uzayo, sizawuthi carry on. Uzobona simise intente, simise yonke into, asikhangeli imali ke bathandekayo, akukho nto esiyifunayo. Singathi eyi, abantwana balambile apha, ayinobafuna imali besenza laa nto njeya. Cela nihlale phantsi, cela ke nisenzele le nto. There is a lot of criticism, there is a lot of discouragement, and into eyinkhwankqise ayiphumi kubantu abangakholwayo, iye iphume to the believers. Abantu hayi loo nto yabo bazawukhaleza bacibise yeyethu ngoku. Cela nje bathandekayo, nihambe ubona ngaba kuvuka ubana ngaba nisigxeke, nihambe nosigxeka phaa kuThixo, nihambe nosixela phaa kuThixo. Nokuba kuvuka into yobana ngaba nisihlebe, sicela nihambe umntu ayosihleba kuThixo, indlebe kaThixo athi, yenkosi ndizokuhleba abantwana bakho abaya.
basebancigqitha imali kube kutheni ezinikele. So sihlebeni phaa kuThixo ngalo mazwi ngeso siXhosa ndizama ukuthi ke nithandaze bathandekayo, nithandaze. So that is why nibona le theme, we are here to preach Christ, simemezela inguquko, uxolelo lezono. Malibonge igama lenkosi, amen. Olusegameni likaYesu Kristu ukuthi siyaxolela izono. Mayibonge inkosi, kungenwe ngalo isango lemxinwa, because many bahamba ngesango eliphangaleleyo. Ithi bambalwa abahambena ngesango lemxinwa, and ithi ke ngoku isivuno sininzi, abasebenzi batheni na, bambalwa. So we are sikhalela imiphefumlo ekude noThixo ngeli xesha sisaphila emhlabeni. So xa ndithi ke that is a team, andithethi ubana ngaba hayi ngabo, you are welcome to come. Uthi bathandekayo, sizonixhasa ngale nto, ndixhasa ngala kamera, le nto asiyivaleli ngaphandle. Hayi mani, asifuni mali. Bendizocacisa nje le theme yalapha ekhaya ubana ngaba silapha nje sishumayela uYesu. Kanti wamhostile uSolakhe uze wasigreyisa ngeli holo into yobana ngaba sishumayele uYesu, simemezele inguquko. Bese siqalile eFilipi for 2 days, saphumla nje cawe, saqala umvulo lwesibini, lwesithathu, lwesine, uba bungolwesihlanu namhlanje siyovumbuka Sunday, siyophela Sunday. Amen. Andiqonda ukhona umuntu onombuzo ke ngono confused uba sibintoni lesikuyo apha. Amen. Sinatso into esiyiphetheyo yi-mandate to preach Christ to the nations, all the nations. Sisezohamba ke bathandekayo, siya kwiindawo ezikude, sisezohamba inkosi sihambisa siyi-Western Cape le yonke, singasizuba limited here in Cape Town, but izoba Western Cape. If you can see there, ithe via Cape Town back to God tour. If it's a crossroad, it doesn't mean we'll end up a crossroad. Sizoyestrand, sizoyemfuleni, sizoyekhayelitsha, sizoya kuzo zonke ezi ndawo, side siphumele kwimida yaseKapa, kooMaphali, koomaStellenbosch. Mayibonge inkosi, amen. Kukangabo ke bathandekayo, ithi ke itheme yethu sishumayela inguquko egameni likaYesu, uxolelo lezono kwiintlanga zonke babeqalile eJerusalem. It continues. Simeni ngenyama ukuba kungene ekhaya leliya into engcolile yonayo sayezwini kungabantoni na ngantoni manje enondibamba tifuna emhlopheyi ithekwa ngokuba ungene ekhaya le Tela
uyamdandaza kakhulu